ご覧いただけます。なお、こちらのシーパラダイスタワーの運転時間は約7分間となっております。7分間の空の旅をお楽しみください。Yan ba yung sasak kayo? Oo, bababa lang. Parang gusto ko na yung sumakay dyan. Bababa lang dahil. Ayoko mamatay nga ako. Ayoko. Tumo, taas-taas niya o. Dito pa nga lang mamamatay ka na. Parang gusto nyo din. Hindi, tignan lang. Yung maganda dumag. Ano? Ginapat o. Yun. Doon ka sumakay yun o. Octopus? Oo. ただいま、約90メートル、頂上に到着いたしました。これより1回転いたします。サーベクト60度のパノラマをお楽しみください。また、背面のミラーを利用し、いろいろな写真を撮影してみてはいかがでしょうか。ぜひ、お試しください。maganda rin pala doon yun, oh. Ilan na ano. Mababa lang yung legs dahil mas mataas to. Ayun ang ayoko dahil. Oh, yun. Ayoko yun. Ayun ang naglagpuso ko dyan. Imagine mo ito babaksak na gano'n. Oo. Hindi pa nga eh. Yung sa ano nga yun, sa Disney singa, ganyan din, gumagano'n din. Ganyan pa kataas na nakikita ko ay labas. Ang bag na. Ayoko yan. Yan na.